mencuri. Nengka aturanna agamata. Makkeda iya ko engka masalah, ko riolo ko balu-balu na masalah, kitangngi. Nakkenni Nabitta maelo lao pasae supaya de'na to massusu barang. Yopi pattammo engka ko pasae. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, pe magi salai masigi ko to pusa mopa, apa napusai itu dalle. No? Apa mega ko tau de pernah no pasang peja subuh na tette. Pallal dui. Na maka kanja rekeng na yasengnge dalle, na pura napattentu Puang Allah Ta'ala dalle, nappa kijaji engka topa malaeka isuro bagi, de na mungkin salah bagi. Namanya rezeki ditetapkan, jodoh ditetapkan, kematian ditetapkan, madeceng maja ditetapkan. Engka malaeka matoro, Puang Allah Ta'ala takdirkan manusia menjalani. Aga pelasa ulummu, de na mungkin sisele dalle, musibah dalle na tauwe. Makkedaki, engka tu tau nasa sukkuru muka ustaz, memuka sukkuru tapi mega tidak. Magi engka tu makkeda mega. Iya kuncinna, Pak, napasang gurutta. Makkedana, sukkuruko, ko mulleni manre, mulle minung. Aja nakkeda engka pa otoku, nappa ka sukkuru, engka pa motoroku, namo de ta motoro tutoki. Namo de ta moto tutoki, jadi ko de na tanre de minung, mateni. Makanya tasukkuruki di ko manre, sibawa minungi. Jadi, pokok spanduk e taroki peringatan Maulid. Sitongenna, iyatu di Ogi e, de na to pake istilah Maulid, tapi makkedani di Ogi e mammaulud. Maulid dengan maulud itu sisala. Ya, ko peringatan Maulid berarti waktu jajinna Nabitta diperingati. Ya, ko peringatan Maulud berarti Nabitta sendiri. Jadi, ya, ko makkedai Maulid itu waktunya. Makanya bulan Rabiul Awal itu 12 Rabiul Awal. Ada versi mengatakan sembilan, itu peringatan Maulid. Iya, di Ogi makkedaki mammaulud, makanya nala tellung pulang. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, dan Jumadil Awal. Di Afrika, Maulid itu sampai 6 bulan, tama bulan Syaban. Magai nasaba Rajab itu masih berkaitan dengan Rasulullah. Nasaba de na mungkin engka sempajang seandainya tania Nabitta. Nah, makanya Maulid itu dengan Maulud, ya, peringatan Maulid berarti diperingati waktu ajajianna Nabitta. Nah, bicara waktu. Ya, peringatan Maulud berarti ale malebbina Nabitta diperingati nasaba engkai napahadere Puang Allah Ta'ala okko ri lebo'na iya tanae sebagai pammase. Makanya degaga batasan. Ini penting dulu saya katakan. Aga hukumna? Degaga. Maulid tidak bisa dihukumi kecuali aga ijama ko diperingati. Ya, ko mangkalingaki ceramah, massalawa, massidekka, maka dia sunnah. Nasaba perbuatannya. Tapi maulidnya tidak dihukumi. Pangkaukengnge ilalenna maulid e nassabari menjadi sunnah. Tapi ya ko mallagai kello tauwe, napejjani anrewe, de nataratoro, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Pada mui gelas kaca, degaga hukumna, tapi ya ko ipake berbuka puasa, maka sunnah. Tapi ya ko ipake minum minuman keras, maka dia haram. Piso makkoto, degaga hukumna. Tapi ya ko ipake maggere sapi karoba, maka dia sunnah. Tapi ya ko ipake mancangi tauwe nampai diambil hartanya, maka dia haram. Sama dengan HP. Ya ko ipake mangaji, mangkalinga ceramah, belajar, maka dia menjadi sunnah, bahkan bisa menjadi wajib karena alat untuk melaksanakan ibadah. Tapi narekko ipake massobis atau menonton yang diharamkan oleh agama, maka dia menjadi haram. Jadi bendanya tidak dihukumi kecuali difungsikan. Maulid juga begitu. De nawedding hukumi makkeda haram, tergantung perbuatannya. Makanya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari mengharamkan maulid Syiah yang di dalamnya sambil memukul diri sampai menyakiti diri dan berjoget di dalam masjid, itu yang diharamkan. Nah, cuma mega mi tau nasaba langsung makkeda haram, sehingga mengatakan ini pendapatnya ulama NU bahwa maulid haram, tapi dia tidak merinci. Ini penting saya luruskan dulu. Kemudian, iyaro Nabitta, iyako parenta agama, engka dua. Nomoro siddi, napparentangngi Puang Allah Ta'ala lokko Nabitta, ikiringeng bere selleng. Yang kedua, nasuro tokki sitongenna ri lalenna agamata untuk kiringengngi salawat. Iyako bere selleng, bettuangenna langsung lokko Nabitta. Tapi iyako salawat, itu ada kembali ke Allah, kemudian dibalas oleh Allah dengan 10 kali lipat, dan malaikat juga membalasnya. Tapi engka to lokko Nabitta. Nah, makanya di sini temanya ada tentang kecintaan, menumbuhkan kecintaan kepada Rasulullah. Pekko cara poji Nabitta, mesti irissengi dolo aga keistimewaan lokko umma. Sitongenna ko to melo perbandingan, umma'na Nabi Musa, umma'na Nabi Musa, Bani Israel, itu dena pada agamae engka yalengngi Nabi Musa lokko umma'na menjadi beban, yaitu umma'na Nabitta pammase. Apa iyatu umma'na Nabi Musa, iyako tassalai, madosai, de natoba. Caranya taubat itu isuruh wunui alena, faqtulu anfusakum. Jadi umma'na Nabi Musa, jadi de yopi ko to madosa, isuruh toba. Engka sempajang sunnah, istighfar, isuruh toba. Tapi iya umma'na Nabi Musa, Bani Israel, ketika dia menyembah anak lembu, kemudian disuruh bertaubat, itu dengan membunuh diri. Diperintahnya ko Puang Allah Ta'ala, iya pa naitarima tobatna narekko nawunui alena. Mungkin juga ini yang dipakai oleh Jepang, sehingga istilahnya harakiri. Ya, itu membunuh diri dengan pisau katana. Kemudian, iya umma'na Nabi Musa ko tassalai langsung tercatat di depan pintunya. Engka memang tokko bolana tappa taroki, makkeda iya tauwe akko asalanna, akko mesti napigau e nappa wedding salama. Itu umma'na Nabi Musa. Untuk umma'na Nabitta, namo siaga eganna dosa nakkibua de to gaga taroki ko pintunna. Nasaba magai, nasubbui Puang Allah Ta'ala. Itu pakkamase lokko ri. Dikene pitai dosae, Pak, tapi ada orang yang bisa diberikan keistimewaan, itu bisa mengetahui itu. Dikene pitai dosae ko pura ijama, mabbentuk olokolo, makanya kaum umma'na Nabi Musa itu kan mancaji ceba. Iyanatu mega mancaji ceba, tapi tania ceba makkokkoe. Itu di dalam Al-Quran disebutkan, ketika dia melanggar, maka dia akan menjadi monyet. Itu larangan itu. Iyo umma'na Nabitta degaga iya. Mage, inaro pakkamase pole ri Puang Allah Ta'ala. Keistimewaanna umma'na Nabitta, nasaba maponcoi umuru'na, nillauwi namaega amala'na. Istilahnya kualitas. Tania kuantitas. Baik di umuru'ta maponco, 60 atau 70. Kamu dapi 100 tapi jarang. Yako tania pangonroan atau monroan ini atau 100. Itu pammase. Magai, de nametta iparessa. Iya ko engka wakkele bupati menjabat tellungessomi atau pitungngessomi, de nametta iparessa. Bupati menjabat hanya 1 tahun, de nametta iparessa. Iyanaro Nabitta nillaui maponco umuru'na umma'na supaya matu ko sori munri de nametta iparessa. Namo makkibua dosa de to namega. Apa 60 taung umuru'na ya umma, iya Nabi Daud, 930 taung umuru'na. Melo 1000 taung. Jadi iya ko madosai minimal 700 taung makkibua dosa. Siaga tane paressa iya. Tapi amalatta idi maega. Nasaba siddi amala 10 jajinna. Iyako dosa ciddimi, iya topa nayoki narekko de to toba. Iyanatu ampai to panrita riolo de nengka napodangi jamaah na makkeda naraka ko. Ustaz e to miyatu makkokkoe na tuli patama ranaka tau. Ih, tadi rombonganna gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle. Rombonganna gurutta Kiai Malik Belawa, rombonganna ulama-ulama kita yang dulu itu. Aga napau, napodanni makkeda, pammase mopa nasaba nalemmopo kesempatan Puang Allah Ta'ala maingat sebelum mati. Maraja pakkamase Puang Allah Ta'ala, tobakko. Inro napau, iyo makko cedde-cedde, bid'ah, masuk neraka. Padahal massempajang ni tau. Magai saya buka hadis, ternyata memang keistimewaanna Nabitta, naillauwi. Iyako pigau'i amala madeceng ummakku, 10 to kireng. Tapi iyako dosa nakkibua ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Jadi iyako madosaki takkibua amala ciddi, engka mopa sarota sera. Rekeng iya. Namakkadani ko agamae, iyako matana i dosamu naiya decemmu, macilakako. Iyako matana i decemmu naiya dosamu, salamakko. Iyanaro nillauwi Nabitta, iyako deceng nakkibua paggennakengnga 10, pa maponco i umuru'na. Tapi iyako dosa ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Pammase. Iyana iya mopa de nulle makkeda iyako tamai ranaka pammaulu okkoe wenni macilaka tongeng. Tapi aja ni iyaro tala dasar to makkibua dosa. Aja. Aja kamu makkeda wang, kana pettu nelle, iyako to cica madosa na to makkibua deceng cica, passaro mopi. Aja okkiro monro pammasena Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta. Dua karo passureng to, kiringengngi salam sibawa kiringengngi salawat. Iyako salam, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Jadi asal salam, "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Jadi salam iyaro, "Assalamu alaika ya Rasulullah." "Assalamu alaika ya sayyidi." "Assalamu alaika ya Aba Barru." "Assalamu alaika ya si, assalamu alaika ya Taha." Itu semua salam. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi kiringengnga bere selleng, pasti ubali, nasaba wangkalinga. Jadi, iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, dialog langsung dengan Nabi, bere selleng takiringengngi, tania salawat. Bere selleng. Nasaba bere sellengnge tu nassabari naibali langsung pole ko Nabitta. Cuma kadang kita jarang mengirimkan salam. Iyami mega ipigau mengirimkan salawat. Jadi, iyaro Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyaro salawat e engka iyaporo ko Nabitta, engka tu ipenre ko Puang Allah Ta'ala. Iya menre ko Puang Allah Ta'ala mancaji syafaati. Apa mancaji pammase. Iya lari lakkoe Nabitta mancaji syafaat. Jadi, iyatu salawat e dua perbendaharaanna. Jadi, cicemmi massalawa, engka nati malaika e lokko Puang Allah Ta'ala laporan, itu dibalas dengan 10. Balasanna Puang Allah Ta'ala lokko ridi pammase. Paddoangenna malaika e ko balasan malaika. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala sibawa malaika'na massalawa lokko tau massalawa e lao ri Nabitta 10 kali. Aga salawa'na malaika e lokko umma'na Nabitta? Paddoangeng supaya yaddampengi dosata. Tennia idi, itu ampai. Namone ta istighfar, ko massalawa'ni malaika e nemmillauwi ri Puang Allah Ta'ala supaya yaddampengi dosa. Itu barakka'na salawat. Dua tu tau illau doang. Engka to ko hadis, dalam hadis riwayat Al-Hakim. Pabbangun illau doang tu ya. Makkedai Nabitta, iyatu tau bangnge sininna iyatu mangkalingengngi, tania tauwa serri'e, rerumputan yang kering, benda-benda yang basah dan kering yang mendengarkan, itu memohonkan ampun di hadapan Allah kepada orang yang azan itu. Apalagi ko pabbanna Jamiatul Khairiyah napakeni. Ama bela lao to. Iyanaro ampai tau panritae riolo nappasangeng ladde. Makkeda makkeda, iya ko meko massempajang, namo de mulo mabbere jama, okko ko bolamu massempajang, ballaloko. Apa tania iya tumbangnge makkeda pangolli, iya tumbangnge siddi to amala ibadah, maega dosa nasussu, nasaba magai iyaro serrie, olokoloe mangkalingai, bebatuan yang mendengarkan azan itu akan memohonkan ampun kita di hadapan Allah. Itu barakka'na bang. Tapi jarang tau bang, ko masigi. Pak, iya tu bangnge mega rupanna, engka tau atama-tamang, na degaga aya tapala, mabbawang. Pak, itu setangnge ko bangngi tauwe, madde. De nulle monro ko bangngi tau. Yaitu maggalere loko cappa'na lino, tapi malessi rewa. Iya. Itu setan itu. Ina tu gunana bangnge, na tu ampai kongka bola masetang-setangan, bangngi. Iyanatu ampe ko bolae bangngi ko, na, iyatu ampe ko lette bola baru tauwe kabbang. Itu juga kuncinya. Malasai tauwe engka tau tama-tama, bangngi supaya jin itu keluar. Iya ko de na makanja, pada matihe tu ko anak-anak. Anak-anak bawa bangku tara deni tau. Tapi iya ko tau maraja na mawatang, namo bangku kunruni na bawa tau maseletto. Makko matitu sitongenna bang. Iya ko tau de na makanja teppe'na bang, makkedanya setangnge na sianggota, isella sampo. Ko de tau ko. Nasi babu dokka. Iyo, pokok de metto, pada mammali. Oh, maladde ni tau setang. Sandala'na ni tau. Iya ko engka tau tama-tamanna ibawa sandala'na teppa paja. Magai nasaba punnana pakkapala Korang. De nengka na de napatemmai Korangnge akkadua siesso siwenni. Ini tau namo sandala'na naccekkingngi majjenne ni tau to setang. Yo pui bacanya ya kursi, namo ke kanenna, nenna. Iya. Kemudian, iya, nah, jadi iyaro ko to melo sisumpu sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Iya makanja ko to melo matinro, ikiringengi bere selleng Nabitta. Bahkan sebelum massalawati, makanya mengirimkan salam dan salawat. Jadi kiringengi jo bere selleng Nabitta, nappa ikiringeng salawat. Cuma iyaro salawat e, selama satu pekan, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, itu engka ciddi wenni salawat e tania malaika mantara. Iya ko wenni Senin to massalawa, malaika e jempu i nappa nalaporo ko Nabitta. Iya ko Salasa i makkoto, tapi iya ko wenni Jumat i nassalawa tello ri Nabitta, makkeda Nabitta, "Saya mendengarkan langsung salawatnya orang yang bersalawat di malam Jumat." Iyanatu ampai nasuroi Nabitta, nappasengngi lako Aisyah. Nigi-nigi tau massalawa akkasiratu lokko ria istiqamah di malam Jumat, iyatu tauwe pura taggarisi nalolongengngi syafaatku matu ko suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Siratu mo. Nillau Nabitta, itu namega. Iya ko meloki ijanci lolongeng syafaat, akkasiratu tabaca salawat wenni Jumat. Idi mani bawa salawat kegi-kegi tabaca. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad jaji. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad jaji. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yasengnge salawat Ibrahimiyah jaji, tapi iya salawat e salawat sukku naseng. Salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Narampe ri lalenna siddi kitta, tau panrita makkeda nigi-nigi baca engka tellu berturut-turut, nappa millau doa, maka pasti doanya dikabulkan oleh Allah. Jadi, iya ko to melo millau doa, baca iyaro salawat Ibrahimiyah engka tellu, makkuli. Tapi engka ko kitta'na tau panrita ero, dan saya mendapatkan salah satu amalan dari salah seorang mursyid tarekat tentang salawat istighosah. Makanya jadi dipakai ko wenni Juma atau engka gaga ini lau termasuk minta hujan. Makanya dipakai ya, atau bosi atau elo ko pakai bosi. Itu salawat istighosah. Jadi, dia nakkeda Allahumma salli, makkeda bammi, as-salatu wassalam bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Dibaca ke-33, apa tuh mangilolo? Itu tembus dengan pintu langit. Jadi, tak lagi toh. Hah? Jadi tidak pakai Allahumma salli. Saya juga awalnya itu mencari kenapa tidak pakai Allahumma salli. Itu cukup langsung as-salatu wassalam bi adadi ma fi ilmillah. Jadi, as-salatu wassalam bi adadi ma fi ilmillah. Salam dan salawat sebanyak jumlah ilmu Allah. Di sininna iya engkae di dalam paddissengenna Puang Allah Ta'ala, sekoro bere selleng sibawa asalamakeng ikiringengngi Nabitta. As-salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Kemudian, alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Apa lagi? Makunruki ko deta. Makanya dua hal ini. Tapi sitongenna ka iyaro Nabitta, kan meloki maccuri sifat, sebab engka temana mengikuti sifatnya Rasulullah. Iyaro sifatna Nabitta, manessa ko to melo makkatenni ko dalelewe, iyaro nappunnai malempu, penyayang, iyaro malempu e marejji. Apa yasengnge malempu namokko ale. Makanya tu makkeda walau anna Aisyah bintu Muhammad, sekiranya Aisyah anakna Muhammad, de nakkeda bintu Rasul. Coba, seandainya Aisyah anaknya Rasulullah, de nakkeda anakna Nabitta. Fatimah, makkeda Nabitta, seandainya Fatimah anakna Muhammad, de nakkeda anakna Rasulullah, de napake jabatanna, napake pribadinna. Seandainya Fatimah anakna Muhammad minnau, maka akan dipotong tangannya. Itu hebatnya Rasulullah. Namo anakku, de nakkeda anakna Nabi Muhammad, de to nakkeda anakna Rasulullah, de, makkeda bintu Muhammad. Pribadinna nateppu Nabitta. Jadi, engka wettunna dalam kehidupan ini, Pak, ko to melo mala dasar, iya ko Nabitta melo yacciori, sipa'na jamo tacciori maneng. Pak, begitu ni rulle malempu tongengngi. Tapi makkeda tau panrita, apa sanre ko lokko Nabitta. Namo sirupami sipa'na Nabitta muala salama. Sirupami. Iyanaro bawang, yassir wala tuassir, mudahkan aja musussai tau. Aja dimudahkan. Iyanatu appai ara'e ko to mabbalanca na to mattawa liwa caina. Iya nattawa tattapa makkeda haram, haram, haram. Mage nasaba iya ku sikkekkeni tauwe anu dena nabarakka. Tapi iya ku iya melo ipake ko tolo juppanda mabbalanca ko sandal cappu di. Iya. Apa mattawa mate materru. Jadi iyaro sitongenna balu-balu e kanja'na, de metto ditawari. Iya kanja'na. Ipa iya ko Nabitta tu mabbalu makkedani seko welliangngi. Okkiro welli, seko ongkoso'na lettu okke berarti modala'na seko e. Siaga mi mualangi. Makkoro ballianna Nabitta mabbalu. Dena balu rogi. Misalna makkeda welli ko juppanda 50 sebbu, ongkoso'na loko 10 sebbu, berarti 60 na sebbu modala'na. Pasaro na siaga mi pasaro. Makkeda 70 bisa welli kada. Jadi sia-sia hallalakeng na mabbarakka. Yo, ku idi to makkeda di attawa mukki. Engka ga pabbalu okko siwa mulle pake iya? De'pa gaga di. Engka ga pabbalu okko siwa pake nota asli? Pole Jakarta melli barang, nappa kada seko olli ko Jakarta seko ongkosokna. Nappa nagattung. Makkeda modala'na tu barangnya seko, isianna tapasaronna. Engka ga pake okko siwa? De'gaga. Iyampai cianno bosi. Iya ko iyaro tapake, assele'na balu-balu'e, nanrei ana'ta madeceng. Tapi iyana balle polena, makkeda, "Ih, de'pa gau saro tu kasi." Tambai cedde, padahal balle piga ni sarona. Sisenna madeta nasatala ni pale mula balu. Itu kagak koe. Hah? Iya. Iya. Nalellu tauwe naseng padahal na makkeda de na de usaro, namo modalana de to nadapi, sisenna madeta naseng tala ni pale mula balu, padahal tellu ni napatarana. Akkeppani mabbelle. Tapi niki barakkai. Pabbalu bale, ilangga. Itu kan apa? Manteri Gabus. Makkedaki supaya maegai tauwe berarti akal-akalasi. Jadi, de'pa natarala bale, tak madosa memang. Apa engka niat takkalasiangngi pangellie. Itu kan pabbalu makkoro ko mai. Iya ko de urampei, iya aja cairi matu. Ko limonri. Yo, ko pura ki upodang, upodang apa malah makkeda peppe memang ni upodang tu upodang. Itu memang mangkalinga. Iya. Nah, coba ya. Tulle teppereng iyaro, aja ni langga, aja ni accuri, macam nangka tau ni accuri, nangka aturan agamata. Makkeda iya ko engka masalah, ko riolo ko balu-balu na masalah, kitanni. Natteanni Nabitta maele lao pasae supaya de'na to massusu barang. Yo, widi pattammo engka ko pasae. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, pe magi salai masigi ko to pusa mopa, apa napusai itu dalle. No? Apa mega ko tau de pernah no pasang peja subuh na tette. Pallal dudui. Na maka ji kanja rekeng na yaseng dalle, na pura napattentu Puang Allah Ta'ala dalle, nappa kijaji engka to malaeka isuro bagi, de na mungkin salah bagi. Namanya rezeki ditetapkan, jodoh ditetapkan, kematian ditetapkan, madeceng maja ditetapkan. Engka malaeka matoro, Puang Allah Ta'ala takdirkan manusia menjalani. Aga pelasa ulummu, de na mungkin sisele dalle, musibah dalle na tauwe. De nengka nasala antara malaeka makkeda okki bali bolaku nabawa na dalleku, de. Iya ko engka dalleta pura bali bolaku na de napappekkaki, tette nakenna lasa. Makkotiha, magi natallekko otota, dallena de kele, melo nala. Iye, apa de tapassui ko lali celengengnge. Apa iya tu dalle tappunnai engka lai titi ko koi, apa Nabitta memang to makkeda, alengngi amana ummakku na alena wedding bagian. Padanna rupa tau nalolongeng, apa de tu yappunnai, engka yappunnai de gaga. Nama parenta. Engka mi doccingi makalebba na maderri tadde parenta lino. Tennedi punna anu nappinrangeng manenni Puang Allah Ta'ala. Inatu ampe makkeda inna lillahi wa inna ilaihi. Polokkoi alena rewa pe malekko alena. Napaleppanni okko idi. Iya ko anu inrang, iya ko nalai aja to masussa. Namakero. Napinrang maneng itu. Aga mi pejappunnai idi pakai. Iyanatu ipake gangka buru, anre, iyanatu ianre gangka buru. Ini punna. Iyatu pakkita tennedi punna, nalini Puang Allah Ta'ala. Nasaba de mappunnai aga paddarekeng. Kan begitu? Niga ko to nasa aga ustaz ko maperri-perri je madodo dalle, tapi kan kamu asa madodo. Rewa no gare reke ni alimu, accangi memang ni. Mappamula cangi loppo memang natala, mappamula gare matatta tareke. Siaga meta balukangi mata kanatta. Tacoba gare reke. Pasang aleta kasi-asi. Makkeda ubalu matakku iya kanang 500 juta. Wedding wabbere. Iya ko mata kiri 500 to. Doncilitta tareke maneng gare, lolong minga. Siaga angka'na watakkaleta nampa ki wedding ko meki balu. Pasti de nala hitunganna kalkulator. Iyanaro pappedalle na de'i Puang Allah Ta'ala de'i gaga kesehatan. Magi je nangka tuli to maggareke. Nah, mana wajar? Maka apa tega tau makkeda reke, nasa tau maperri-perri. Ya to nallasai ulunna Pak Desa. Pak Lurah tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Tenang kasih bantuan, kasih colo. Mabbulala lo tarima BLT. Aja betul apa sih dia deh. Manrasa memang pemerintah, Pak. Nasaba tau sogi je itolong. Iya. Iyanatu engka cara baru makkeda sisala memang je itu tau kasi-asi siba tau perri. Iya ko tau perri madareke, iya ko tau kasi-asi de memang to gaga. Misalnya tau perri engka motorona memang oto. Iyanatu, oh, iya, kapai. Penang kabantu aja genna. Nampa itu, makkadareke tu, makkadareke. Ya, sekidareke nang tau kasi-asi, tapi de gaga ko de gaga. Iya tau siwae makanja maneng. Makkunrai nasabbarang, iya ko matinroi. Kehidupan ini. Jadi aja tamasussa. Makkedaki engka tu tau nasa sukkuru muka ustaz, memuka sukkuru tapi mega tidak. Magi nangka tuli makkeda mega. Iya kuncinna, Pak, napasang gurutta. Makkedana sukkuruko, ko mulle ni manre, mulle minung. Aja nakkeda engka pa otoku, nappa ka sukkuru, engka pa motoroku, namo de ta motoro tutoki. Namo de ta moto tutoki, jadi ko de na tanre de minung mateni. Makanya tasukkuruki ni ko manre, sibawa minungi. Imonri maneng kameki lai dikke makkeda engka pa otona to sukkuru. Eh, de tona. Tuo mota itu ko de otona, Pak. Bahkan iya minto manyameng de otona, Pak. Iya to engka otona mapeddi ulu iya tu. Jadi makkeda kenro ki je malah sipakka majaji cilang. Iya, iya, itu tau tudang ko teko-teko nasa nyameng penyamana iya moto baru dia makkeda tau tudang. Iya, rumah hotel na turuni pusat nasa kani banna gondolo, kani anu tadi tole kani, oh, apa-apa. Iya. Apalagi ko tuli maccicil. Pak, magi iya makkunrai modern ini, makkokko na cicil mana sih? Itu kagak kodi. Engka lalo ita promosi umrah cicil. Menre memang ni jolo nampa cicil. Aja lalo. Ako mate yokoro. Ini kami wajar. Siruntuk kira kalau mau, matakku tenangi, makkeda kega pola nomor, kenapa dede pernah lepa. Kamu sampai. Maka apa ya? Aja na telepon. Ko de gaga dita, apalagi ke makkunrai, boleh na lakkainna napa sipulung na diki-diki napa sipulung supaya wedding menre umrah kalau saja. Maka dari dulu Rasulullah sudah menyampaikan, sholat sunnah isyraq dua rakaat di waktu syuruk itu sama dengan pahala haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Sholat sunnah duha dua rakaat, de to melo sele appalang umrah ko solo melo ko Allah Ta'ala. Magi nengero appalang umrah na masempo ladde okko ibadah ta seddi, magi kira-kira? Karena mungkin sudah ada isyarat bahwa umrah di akhir zaman bukan lagi hakikat umrah, tapi kadang rekreasi. Tapi dia makkeda, tau de nalao. Iya, iya, masalah memang. Laoi tauwe manre siba-sibanna. Mappartai, laoni warungnge manre, naposting. Alhamdulillah, kita dapat rezeki ditraktir sama letting. Masuk kone yawa, ya, melo yaca. Ternyata we melo yaca iko malah sate madennyolo iko. Maderri malasa. Makanya tuh ko tasawuf, memang kalau kita belajar tasawuf, de metto tu nengka disalahkan tau. Selalu itu memutar ke diri kita. Tuli maccenni lokko mi idi. Ya ko engka tau madeceng, masussa pappenedding, berarti siriati wappunai. Na tania itu suro wajai. Melli tenaseng. Melli to baru ada sana cincin ya. Na tania itu suro wajai. Makkiro. Maka tega tu tau, engka tau tuli mappauja naseng tu iya, tuli pauja. Oh, tuli lei gosip. Aja kata masussa, na tuli misari tu amala madeceng. Tapolokko tu amala iya tu tau tuli paujaki. Nappa jaji kita masussa ko engka tau paujaki, na tania tu yolo bolana, yolo tama suruga. Iya, pada riba wakil bupati, maega tau paujai, ya kalau mau politik, ya apa ya, upau-upau, ya ko melo ko engka balimmu tama ko politik, tetap engka balimmu. Jadi magai, karena kehidupan begitu, semua orang akan menjalani proses. Nasaba dena natarakka darajat e ko degaga sussa. Maga Nabitta siaga sussa noloi, padahal malaikat Jibril dampingi. Puang Allah Ta'ala langsung, malaikat Jibril dampingi malaikat, di mana pun dia selalu dikontrol. Dijamin masuk surga, tapi masih selalu dicaci. Nabitta manessa he. Engka mukjizatna, apalagi ustaz nih. Engka ustaz kia lai buli pajai, pajai macam apa? Magai, nasaba Nabitta lagi manessa syafaat, manessa engka mukjizatta masih dibuli. Manessa lagi, malaikat monrong, apalagi ko ustaz. Jadi, ini imam ko engka tau mapprotes, aja kata masussa. Iya, aja kata masussa magi, nasaba manusia biasa pasti begitu. Tetap iya tu kehidupan yang dialami. Maka itu itu tau, ini kan tahap apa mana? Ini nak kena maja perasaan na tema gede. Tapi kami itu itu imam itu namanya. Mancaji imam maka laki bacana lagu-lagu cerroko, dibilang tak tahu. Nah, iya tu tau lai mabbere jamaah, engka to kutu mapeddi wettang, engka to kutu jambang-jambang, engka to magai rupanna. Engka tau borokang, engka tau mareppa, engka tau melo lo massappa dame, engka tau leppang ri cinampa, engka tau engka urusanna. Maega rupanna, pada mitu ko pura kipa, aja kita langsung kama. Nangka tau kasi pollai ini aja sawe aja tappa melo tene. Patajeng iyaro. Kapa tu papa lettu na lalang matana diri nasangka di tauwe. Na tau engka memang iya tu. Aja ta langsung kama assempajang sunna ki dua rakaat, makanya makkeda Nabitta likulli bainal azani wal iqamah rakaataini. Tungka-tungka pallawangenna bangnge sibawa kamae engka dua rakaat sempajang. Naiya sempajang sunna nasaba ta 30 ayat nabaca nappa roko. Yupui di tellu ayat, inna a'taina, namanya pada tunda rupa-rupa. Au, he. Ini kan ndak cidi manne na selesai. Kalau Allah tau massempajang sunna tuli ke diri. Itu kagak apa dia ada. Mapparingerang ayat. Apa iya tadi ya, turun ya gaga tuli masalah. Iya. Iya, waktu sempajang, pada mau ikut subuh. Ada ini kesempatan, awal waktumu iya tu. Dena marigaga 15 menit, 20 menit, itu dena marigaga. Iya. Imangnge aja na malampe, ko to mabbere jama. Maderri iya tu, barote simangnge tu, Pak, iya ko rakaat pertama makanja lagona. Rakaat kedua makanja lagona, sisenna rakaat ketellu. Nappa ko mali jomi di roko ni, oke. Apa mana mubaca, na masa lagu ko, ko nak di lagu ko tu. Mana itu? Maka kita makkeda, iyanatu nakkeda tau panrita pahakiki, pahakiki bicara, patasawuf, kenapa pikir? Makkeda iya ko makanjai batemu baca Fatihah nangkalingai tauwe, iya de nangkalingai tauwe, de na makanja batemu bacai, berarti iya tu tau massempajangi ria. Nasaba Puang Allah Ta'ala maneng muji tu mangkalinga Fatihamu, magi na iyaro nangkalinga jamaah mupakanjaki, iyaro de nangkalinga de namakanja. Itu sebenarnya kenapa ada sholat bacaannya kecil, ada besar, dijaharkan, ada sir, itu supaya imam terjaga dari riya. Iya, ku iyaro, Alhamdulillah, lagu, isenni iyaro ketika, Alhamdulillah. Awe. Tapi itu lagu, aku ditanya. Mesti upalemmu iya. Apa mega ni uruntu? Deto ka kusima de gaga. Mesti. Jadi, iya ko sempajatta untuk Puang Allah Ta'ala, tapappada-pada maneng batena baca nangkalinga tau, sibade nangkalinga tau. Iyaro makkuncinna. Jadi, mapparingerrang. Iya apa itu kutu mancaji, jadi apa dia mancaji imam? Makanya mau mancaji makmum. Iya roko, imam roko ka. Iya na malessi, malessi to. Iya kita neka matu mama malessi, makanya imamnya malessi. Kau kan ayo. Nah, urusanku. Mati lah. Itu susahnya. Agama ini memang harus diatur. Iya. Jadi, iya ko mabbicara agama, taratur. Iya ko manyamengi pappeneddingi makkasiwiang, insya Allah. Apalagi panitia itu luar biasa. Makkuraga, engka di kipas, oh, kemana rupanya kipas, Pak? Masigi tapi bicaranya pakanjaki supaya matennang. Napakkinreng masigitta. Pak Haji rupana pakkinreng ke pakkinreng, apa engka ni metto nappaseng atau pandita. Iya namakkinreng mo masigi e, namo sisebbu mi nassumbangeng jamaahna nawajareng kinrenna Puang Allah Ta'ala. Iya, poko massaldoi. Iya, natu panitia peppe matu. Iya. Maega panitia bangga, 400 juta saldona. Berarti dena berkembang pahalana ko. Ko monro ibangngi, niga tanggung jawab? Panitia. Itanai matu, pekko lo battamba pahalana, tena ko ibangngi mutama. Dena apa? Yo ko makkinrani, dosaku minassumbangeng, tena massaki. Muwajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala ko lino, Puang Allah Ta'ala tutupi kekuranganna ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Itu, Pak, itu masigi, sitongenna bola yonroi makkasiwiang, makkeda Puang Allah Ta'ala, "De, engka mutu dalle, bangun boi." Kamu tu panitia maka sekke. Uni nataro, tanya jenne, degaga pallaca. WC degaga pallaca, pintu satongka-tongka. Padahal engka iya, maka 7 juta ko bangun. Tidak dimanfaatkan. Sandala, alliki sandala jenne kan. Tapi kita tahu ya, Pak, mata jenne to ya, nanti lo bola. Nasa yallupai, mate na sosso. Itu bukan yallupai, ya, kacika yang kedua, na sosso na bawang. Jadi, ini penting. Makanya kalau Nabitta malempu, ya, tajori. Yang ketiga Nabitta, matanre siri. Matanre siri, maka lagi najaga alena. Dena najaga itu dunia ni, mappagi-pagi te malempu. Yo puji te sesa, mappagi nasi tosi tau, mappagi kue kotak te. Cipi na kalete, cipi na taro piolona. Engka to ibu-ibu okko mero he, mabela, ega to ko mero he. Iya nalo mappangajian bawa tasa. Bisa kada mena pali tasa. Iya. Engka to cia matanrang. De to nalai dua dos, tapi nalai isa'na iyaro dos e na masigi. Kalau mega dikau beda kena. Aja na pamarenta to bicara taprotes korupsi-korupsi. Namu ini korupsi to ko mati pegawai. Apalagi korupsi, apalagi ko marajai. Ih, pokoknya rumah dasar. Iya, nak pake-pake, teh, nak kena takkala mui tau kalasi ya tu. Ih, itu nak kena takkala mui marana ya tu. Itu dah kok di. Tidak mengaku. Apa ini namanya? Iya, kota ini lo, tapi lo bola, tapi nah halal. Nanre anakta cia mangkalinga baca. Maka ka tau nasoe magi anakku na bettala ustaz. Iya yamparang makeddo. Nabboko. Nassawerru-werruna nakuni kappe ulunna anakta nataro pabbaru de namainga. Masalah nanre. Ini ustaz e. Magani ka apa ya? De upuru maccarama. Puru mapabbaru wae. Apa itu to maccarama, itu to mapperru. Iya, kuat. Makasih. Weh, iya, lupa posoi. Melo mane perru muluna. Kita doangi. Iya, wettunna yati kua, pakanjaki memang. Iya, tiji makkunrai iya, ko de to tasuroi lakkai ta ko millaui. De na mabbali-bali juga. Iya ko makkebbi bapakna to makkeda kakang na jolo lakkaku tutu jendela laca i tengah pedde di lampu anu jolo ai de gaga. Makkutiha. Iya. Mapperingeng maya. Apa mamauluki sifatna tu Nabitta riala? Ero na makkedaka malempu he. Malempu, alempuki, alempu tongengi. Iya ko tania hak ta aja tale. Iya ko tania hak ta aja tale. Itu pappelo e, Pak, ni salah tu. Ni kira pappelo ko. Eh? Iya tu pappelo e, ko dia nak kemajasa tali maliwa tongeng. Magai nanala akkale barako nalena. Iya tu pappelo e, dia itu natunu maneng pelona. Pasti na biasa sa apa itu natunu maneng, namu timunna natunu to. Iya ni pappelo, makkeda iya tu waramparangnya dia ni anre maneng, engka ya biasa sa. Iya. Iko to mappelo na macawe na natunu lima yakkenni, tawana na tau iyaro. Aja muanre maneng waramparang, apa na tau manre maneng na itunu mate tu, pada ni pappelo ya natunu maneng, namo timunna mallato. Aggurung iyaro. Nappa dipegai akkegunata lo pada rupa tau, iya itu narampe tau. Itu ampai caleg keserangan pajarna. Maka itu ni ngerti. Tapi dia suruh kita. Oh, suruh kita. Tapi ya upau tu makkeda de namadosa, tapi ko massogo, itu isogo itu namadosa, tama ni ranaka. Iya. Na makkedani hadis, siwal murtasibina, tau massogo tiwa, tau isogo pada-pada tama ranaka. De namadosa. Apa iya ko madosa itu ditolak. Dia ko makkeda neraka, itu lupa. Makanya makkeda kullu lahmin nabata min haramin fannaru. Sininna anu harang tama ko watakkalemu api neraka ko pacci. Iya ko madosa, wedding toba. Tama neraka, engka to naseng mate ku yale, pas aja ditoddo. Iya la bawa di kota na bere, tapi aja ditoddo. Sitongenna je pabberena caleg tu wedding passidekka. Yang penting talengi tauwe nappa tapoda makkedai engka hajatku millau tulung na pillau doang. Mudah-mudahan napasiruntu Puang Allah Ta'ala hajatku. Itu kan ibadah. Itu sedekah dibarengi dengan doa. Apalagi ko tau kasiasi sappa pitu ko juma, ke baje. Sappa ki tau kasiasi pitu tasidakkai, nappa tasuro millau doang. Makkeda Nabitta, pitu tau kasiasi millau doang, ko pura musidakkai, ko jumai mengalahkan 40 orang alim. Itu tau ko tengka tau dega anakna isuro tu lo sidakkai tau makkoro nakku suro millau doang. Maka Nabitta, insya Allah, Allah akan mengabulkan doa. Iya. Itu caleg de na mariga massidekka. Iya, ini salah ko tali ni gampara. Maka di karanjing kasih gampara. Tapi itu gaga ko de gaga de. Ini penting saya wasiatkan. Iyaro Nabitta kan makkeda matanre si, de nale gaga ko de nialeng. Apalagi makkeda alena melo malangi alena mende. Jadi itu teh lo mammalu ini mana kepala kalau mah ko de nialeng. Meka ni masuk. Ini keperang. Apa iya tu ku yalekki tello nalai, tello mammaulu iya tu. Jadi ku alena luppa mala tello tau mammaulu, maulu ya. Iya. Iya. Kemudian, tapi makkie, degaga tu agaga ipasanre okko Nabitta, de nabarakka. Degaga. Makanya tu tello maulid, namoci di minala tai mariorang itu. Itu ampai, maega aga-aga ibawa. Ya, kayaknya makanya di mimbar dia kok. Mage, sininna sanre ko Nabitta mabbarakka. Hajar Aswad itu sebenarnya tidak mulia. Memang dia batu dari surga yang awalnya putih menjadi hitam karena resonansi dosa manusia. Tapi magi nabaui tau karena Nabi pernah mencium. Bikin itu nang karena baui Nabi, dan dia gak tahu ko mata apa. Itu karena mulia. Yang kedua, magi Nabitta de namella messa. Setiap dia berjalan, awan itu menutupi. Bukan karena Nabi takut hitam, tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba kapang silempu cahayana Nabitta sibawa matanna sena, dega pallawana, hancur di matanna sena. Kemulianya nurnya Rasulullah. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah itu sangat diagungkan. Cahayanya tuh bawang dijaga Nabi itu supaya matahari tidak menimpanya. Darahnya Nabi kenapa dilarang menetes ke tanah? Bahkan waiyona Nabi tadi dan niki ukutan. Iparewa jolo lola ni apa nabage tanah. Apa teri tanah ko dena apa kuat tu mati. Bumi itu menangis. Sama dengan ketika Nabi dijemput. Semua tanaman yang tidak pernah berbuah dan berbunga itu berbunga ketika Nabi lahir. Tapi ketika Rasulullah wafat, itu semua menangis. Makanya air mandi Rasulullah itu diangkat ke langit dan jatuh di mana-mana. Maka itu panrita hakiki, kenro-kenro teppa waiyona Nabitta sitetti, okko itu tabbangun masigi. Tidak akan kiamat dunia kecuali semua tempat air mandi Rasulullah yang pernah jatuh ke tanah itu dibangun masjid baru bisa dia. Maka iya masjid salah satu tempat yang air mandi Rasulullah pernah jatuh ke sini. Itu barakka. Makanya itu masjid onrong sisumpung pun kita langsung karena nurnya itu terkoneksi. Aja tak ada pada-pada ko boleh dia nampak. Makanya loki mabbere jama. Rosi masigitta. Na barakka'na tu, atoro aja jena tamala saulu. Kehidupan itu kan pura natoro Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki agamae, pakanjaki ibadah. Iyana tu ampai ka baca-bacana to mata riolo ko melo sompa kan. Abu Bakar tatto rioloku, Ali ri atauku, Usman ri abioku, Umar ri monrikku, nasalipuri Nuru Muhammad, barakka doa la ilaha illallah kun fayakun. Maega pake, de napahangi. Iyaro Abu Bakar tettong riolo, itu Abu Bakar As-Siddiq, tau malempu, patettongi lempu e nak kenro-kenro ko monro. Ali ri ataunna, iyatu Ali matanre siri, na makanja agamana. Usman macca nasogi. Umar warani dan jujur. Nah, itu. Makanya alempuko urusi agamae, nappai monri pi warapparang. Sanre ko ko waraniangengngi, nasalipuri no tu cahayana Nabi Muhammad. Apa lempue, matanre siri, maurusu agama na macca, warani, sifa'na Nabi. Itu apa itu mata tadi orang itu kenapa tak dia baca-baca, kapan aku itu? Macam apa iya rugi, biasa baca-baca, ya masa tongan-tongan na buku, ya masa tongan-tongan na dia. Iya lo napake mabbura, nasappuru itu malekko, malempu. Iya ko dottoro na operasi, Pak. Makkeda tau panrita, iya pila ga iya nitolai ayat ni sakit gaji. Ke carana paselleng, nasuri tambai, natari bismillah yolona, nappa natutu cappa'na barakka doa la ilaha illallah, kun fayakun, napasellengi baca-baca. Dia natedde. Kak biasa dia bismillah lah. Nagarusu bang lo. Ya anu asenna langi, ya anu asenna nabinna tana, ya anu asenna nabinna buku. Semana asenna nabinna. Iya, di 25 nabi apa? Namu dari tadi lupai. Itu apa itu? Namu nabinna buku di seto. Magai ada di ilmu hikmah. Engka metto ko kitta e naoki, makkeda iya nabinna buku e, apa massikkiri mana? Degaga benda okko lalenna lino de napassikkiri Puang Allah Ta'ala. Mo batue massikkiri to. Iyanatu palapa karomai nasanresi nabitta makkatopa, terri wettunna malliweng nabitta pa engka mimbarna baru. Terri. Makkeda sahabat e, Mas'ud di kalangan kami yang talinga anrewe massikkiri, ko melo mate. Yopo makkokkoe ko engka beppa ipalenna makkoro nakkeda la ilaha illallah, tappa to lari mate, makkeda setang-setang ini aja. Sahabat mengatakan, kalangan sahabat biasa bagi kami mendengarkan makanan berzikir ketika kami mau memakan. Nasaba magai, parengkalinganna ipabettu. Padai matae to. Iyako mikroskop ipake, wedding ita jaga kedo-kedo. Iyaro matanna Nabitta tembus. Yo idi terhalangi. Pede megai dosa tu pede tattutu. Benar? Jadi iyana tu ampai ipaccingi. Engka tu sikkiri makanja itutu mata, engka to sikkiri aja itutu mata. Iyako to mangillau doang massempajang, aja tatutu matatta ko dalle illau. Tabukkai. Saya dapat di dalam kitab hikmah itu. Iyako nabukkamui matanna te ko mangillau doangngi, insya Allah ipasiruntu itu sebelum mati. Jadi aja tatutu mata ko millau doang, mega apa tutu mau? Tutu rapa matana, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Aja tatutu. Tabukkai matatta. Nappa ni ko to massempajang, nisappa iyaro panguppu-nguppue, mappapolewe dalle. Aja natabbat iya dalle dibaca. Iya, sappa iyaro panguppue ro to dipoleang, Pak, tidak, alam nasrah, ko pejabat, alam nasrah. Yang kedua, tidak, ayat kursi. Supaya wedding salama. Baca jo ayat kursi rakaat pertama, nappa alam nasrah rakaat kedua, supaya kai derajatna yang kedua. Iyako tau masussa-sussa pappeneddinna, suroi baca inna a'taina. Iyako tau makurang-kurang amala, de'gaga wettunna mangaji, suroi baca qul huwallahu ahad tellu. Nappa temma tu Korangnge. Iya, apa nisseng mo Nabitta makkeda engka ummakku matu liwa reppana. De'gaga wettunna tudang massikkiri, iyanatu ampai engka sahabat, kega amala kaminang makessing. Pole sahabat makkutana, "Ayyul a'mali ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Salat pada waktunya." Pole sisi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "Pakanjaki kasih sayangmu lokko bene." Pole sisi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "Pakanjaki batemu dempu itemmu." Pole sisi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "La taghdab, aja mumacai." Magi maddupa-dupa? Ternyata podokkui keadaanna iyaro tauwe. Iyaro tau makkutanae pammulang nisseng Nabitta makkeda tau kuttu massempajangngi, biasa ra nassempajang loro. Jadi, kodang makkeda amala kaminang makessing, salatlah pada waktunya di awal waktu. Misalnya si pole sisi, kega amala kaminang makessing, makkeda Nabitta, pakanjaki akhlakmu lokko benemu, nasaba nisseng Nabitta makkeda pakanjaki lokko benemu. Makanya kega amala kaminang makessing, iya tu ya, Pak, bisa. Iyo, bukan Nabitta isseng, taparessani gare aleta, tega de tulle mulai. Mereka itu, makkeda iya, iya, de ulle massempajang bere jama ko masigi, iya, iyanatu amala kaminang makessing. Loki mabbere jama, iya ko makkeda malempue, padahal lagi uji to, iya ko makkedaki amal kaminang makessing, salat pada waktunya, manessani ko imam, na jama-jamanna. Engka gai matterlambat, degaga. Kecuali pai imam ko mai makucce. Degaga. Makkiro. Jadi kega amala, tasappani, yako paccecerani, la taghdab. Jangan marah. Yako paccodokanni, amala kaminang makessing, aja tapaccodokang. Jadi irubah iyaro sifat yang mereddingnge rubah, iyanaro amala kaminang makessing. Jadi de to tu, jadi makanya maddupa-dupa mo tu kalau tama suruga, engka to tama suruga nasaba passidekka. Aja takkeda sikke pejana. Wedding jaji masikke tau tapi mega sempajang sunnah. Wedding jaji mega sikkiri taidi tapi tau mega sempajang sunnah. De to pada. Masing-masing engka mo laleng tama suruga, Pak. Apalagi ko mabbicara tasawuf itu, de itu gak tau masikke. Kalau tasawuf itu tidak ada orang pikir. Iya ni engka tau mangoa. Oh, cicing. Tama. Iya ko engka tau makkeda sekke payanu, de na masekke, ya ni ko magala millau, aja na millau. Iya. Iya de, taillau manessa de na masekke tauwe. Iyana tu na dalle, makkeda tu rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan, degaga tau kurang dalle. Jadi aja na tillau. Aja tillau. Abbereki. Iya ko mabessai tauwe, magala, mega pabberena, insya Allah, Pak, laipuji ko padanna rupa tau. Leni contoh. Engka ke pawale ko mai. Mega. Mega makkibua sarang wale. Siaga kosong sarang wale. Pada 7 juta. Nyameng pa nyawana wale e, de na bola nang bolana. Magai, nasaba masoli makkegunai iyaro liurna. Mega tau pakkegunakan jadi akkibuana bola nasaba makanjai assele'na. Tapi ita dari burung gereja ini, kita makkibuana bola. Hah? Degaga nasaba de sebenarnya gunana. Tapi kok pada ko masigi itu mualaf ni. Ternyata burung gereja ko tama masigi burung mualaf. Apa maki bettuanna aga? Tegaiwi akkegunakang lao padatta rupa tau narekko meloki isenga matteru. Nabitta, Pak, degaga waramparang nasalai. Hanya baju besi itu pun napakatenniang. Tapi magi naisenga matteru lettu makkokkoe. Harta pun ditinggalkan? Tidak. Tapi nasaba ampena Nabitta lao ko padanna rupa tau isenga matteru. Iyanaro yappunnai, iyanaro tappunnai. Mo de namega waramparang tappunnai, yang penting masengareng ko padatta rupa tau, insyaallah. Magessaki okko bali bolata, iya ko to siruntu tau tu micawa-cawa cabberu, to makkutana jillau doang mate, de napaja nasenga. Yo ko to sigari di sisulla mate. De napaja. Paham ya? Yang terakhir, siganna lagi. Nah, setengah 10 situ. Mapasang nasaba Nabitta iperingati maulidna. Tausahakanni Bapak Ibu sekalian, macilakaki, makkedaka macilakaki nasaba tania saya sampaikan ini pesan guru kami. Macilakaki narekko de nengka tamitti siruntu Nabitta tamati. Saya punya mursyid itu memberitahu, ya, ko 40 ni taung umuru'na tena na de mopa nengka namitti siruntu Nabitta tu cilaka. Saya katakan bukan persoalan macilaka, persoalan yulle moga. Makkeda gurutta pasti de mulle. Ko de nengka musiruntu Nabitta iko nonroi salah. Pada Pak Wakil, ya ko de tundangi de nengka hadir. Tapi ya ko tundangi Pak Wakil, ko tundangi pertama de nahadir, tundangi kedua de nahadir, minimal ko akka pitu itundang dia akan hadir. Akka 10 itundang ko de nahadir, akka 40 tolli, pasti salah satunya dia akan hadir. Nabitta makko mato. Melo ko matinro engka ga nengka molli Nabitta di dalam tinro. Di saat engkau mau tidur, ajjenne ko sukku, pasang memang telepon. Iya jenne upake nasaba jenne mappepaccing untuk melo ka mebai siruntu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Appake ko waju-waju ko wenni Juma'i makanja'e ko meko matinro, niaka memang iya waju-waju upake melo ka duppaiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nappaki liu pakanjaki liuta, tangka muli pala limatta, kiringengi bere selleng Nabitta matteru, nappa mubaca salawat, nappa millau, "Ya Rasulullah, millau ya Rasulullah, berikan aku kesempatan melihat wajahmu walau hanya sepintas." Tapodangngi Nabitta matteru ko meki matinro. Rasulullah mengatakan, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, pasti aku mendengar." Apalagi ko di Jumat. Aja tasalahkangi Nabitta ko de nengka nahadere, nasaba idi de nengka tolli. Tapi setiap malam kita memanggil Rasulullah, 40 wenninna, acilakappa idi narekko de nengka naubba cicammo Nabitta di lalenna tinro. Makkedai Nabitta, "Siapa yang pernah melihatku dalam mimpinya walau hanya sekali, maka dia mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir." Namu iya mitala hikmah maulid e, Pak, benar tu. Tillaui, taundangi Nabitta. Itu penting. Aja tu matinro bawang. Ya, ko de tulle setiap malam, wenni Jumat to na bawang. Wenni Jumat. Iya. Itu yang kita lakukan. Makanya ini penting saya wasiatkan. Aja takkeda iya de, enggak. Minta, Rasulullah akan datang. Siapa yang memanggilnya, dia akan datang. Anak kecil memanggil Rasulullah, Rasulullah akan datang. Dan di mana kita mengirimkan salawat itu pasti tembus ke langit. Tembus ya. Dikiringan bere selleng tembus, apalagi ko di Jumat. Ini yang saya wasiatkan, iya tala modal apa. Makanya ada ulama yang bisa mimpi setiap malam Jumat ketemu Rasulullah. Ada ulama kita. Bahkan ada yang setiap malam bisa ketemu dengan Rasulullah. Bahkan ada yang bisa ketemu bukan hanya melalui mimpi, tapi secara kasat. Itu ada. Magai, nasaba dia memang mengundang Rasulullah datang. Yaitu Nabitta ko yolli, dia akan datang. Makanya tolli Nabitta sebelum tidur supaya kita bisa ketemu. Iya makanjana, au witti-witti nappa matinro ko wenni Jumat. Supaya bisa terjaga, tidak diganggu oleh syaitan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.